Tuni-in ah Topa kammal Khang Tangthu Masa lian 16, a neu 11 ah, Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un, cih. Tuni-in ah i gam i lei, i minam, i puah i zun zawh nadingin Pasian hatna kisam i hihna tungtawnin ah, tha khat la khawm ni. A diakin ah ute naute, leitungah mihing khempeuh Pasian lim le mel sun a hong kibawl hi a, a mimalin i tawm a i tam zongin Pasian lim le mel sun a hong kibawl hi. Leitungah pau nam 8000 val a omna sungah tua i pau zong khat in ah Pasian in ah hong ciaptehsak hi a, tua ahih manin ah America gam a mihing tan 300 val a omte a bawl Pasian mah in Zomite leitungah 0.5 million bek i phak hangin ah hong bawlna khut a kibang, hong itna lungtang zong a kibang, hong hehpihna zong a kibang ahih manin ah tuni-in ah thanem nading khat mahmah zong a om lo ahihna gen nuam ing. Ei le ei i ki-itna pen midangte i simmawh man hi lo hi. I inn ding i lamna pen i vengte i muhdah man zong hi lo hi. I tate puan i gotna pen i veng naupangte i muhdah man zong hi lo hi. I nu i pa i it a, a thu i manna pen i vengte, i nu le pate i langpanna zong hi lo hi. Tua ahih manin ah i nu, i pa, i u, i nau i itna pen midangte muhdahna hi peuhmah lo hi cih masa-in gen nuam ing. Tu laitakin ah Zomi i hihna, i identity pen limtaka lena, kema, puaha, zuna i omna pen minam dangte i muhdah man hi loin ah, minam dangte i langpanna ding zong hi peuhmah loin, ei hihna limtakin i kep a kul ahi hi. Ute naute, tuni-in ah i hihna limtakin i kep kei leh Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl i mawk ahih manin ah Pasian hong piak tavuan a zo lo i mawk ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian i hong piak, i ut a i ut kei zong Zomi i hihna, i identity pen limtakin ah kem in ah tua tawh mainawt in ah i om ding thupi mahmah, thupi mahmah hi cih gen nuam ing. Ute naute, tuni-in ah Pasian i hong bawlna tungtawnin i minam nasia takin ah i puahzawh ding a thupi mahmah ahi hi cih zong gen nuam ing. Tua i puah nadingin ah pilna neiten pilna tawh puah ding, siamna neiten siamna tawh puah ding, sum le pai neiten sum le pai tawh puah ding, thunget hatten thungetna tawh puah ding, thapiaten thapia tawh puah ding. Nakpi takin mi khat bekin na lianpi kisem zo lo ahih manin ah tampi tak kipawlin na lian i sep zawh ding pen thupi mahmah hi. Mi 1000 kipawlin ah mi khat in dollar 100 bekbek tawh kha khat in kaikhawm hi lehang, i gam i lei a dingin na lian tampi kisem zo lo mahmah ding na hi mawk hi. Mi khat in na lian tampi sem zo lo a, mi 1000 kipawl lehang tawmno tek tawh na lian tampi a kisem zo hi mawk hi cih zong gen nuam ing. Germany gam 1929 May kha 23 ni-in ah West Germany piang hi. 1929 kum October ni 7 ni-in ah East Germany piang in ah Germany gambup khenpi nih-in kikhen a, hong kikhen, hong kikhen, hong kikhen in ah kum bangzah hong kikhen zo sam uh hiam cih leh, kum pawlkhat a kikhen khit takteh a zawpa kizom ngei nawn lo dingin pau kithei sinsen, ngeina kibang sinsen, unau khat sanggam khat pen kum 28 vilvel Berlin kulhpi tawh kidal in ah galtau tau 300 val kikoih in, nisuahna Germany, nitumna Germany innkuan khat pen phelpi nih hong suak a, ahi hang tua kulhpi, Berlin kulhpi in kum 28 bekbek dal zo in ah, tua khit tak ciang khangnote pawlkhatte i makaihna tungtawn in ah Berlin kulhpi hong kisusia in, 990 kum October ni 3 ni-in ah nisuahna le nitumna Germany pen gam khatin hong kigawm a, hat cih takin hong hat hi. Ute naute, tuni-in ah Zomite koi ah i om a, bang awk ah i zang a, koi biakna i om zongin i sisan a kibang ahih manin ah i ngaihsutna kikhen khak le zong dente kigawm lo hun hong phamawh ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in a kigawm ding a, ama maipha zong khawm ding a, na a sem khawm ding a Topa in ah hong deih Zomite hi hang. Tua ahih manin ah Zomite pen luang kipham bek hi loin guh le tang nangawn a om omna munah a kizong mite i hi hi cih zong gen nuam ing. Tu laitak i gam dinmun, i Kawlgam dinmunte khasiathuai nakpi takin thu i nget ding hi mawk hi. Topa lo buang peuhmah eite a honkhia zo ding om lo hi. Ahi zong i phawk ding om hi. Haksatna in ciangtan nei hi. Lungkhamna in ciangtan nei hi. Gentheihna in ciangtan nei hi. Den ciang Zomite a ding ni hong suak taktak ding hi. Khapi hong suak ding hi, nipi hong suak ding hi, sun ni hong tang ding hi, lampi hong kihong ding hi, lungdamna hong om ding hi. Tua ahih man tu laitakin na hoih i sep khak man ding nakpi tak, nakpi tak na thupi hi. Ute naute, nakpi thu i ngen ding hi. Persia kumpite in tawlkhat bek uk zo hi. Babylon kumpite in tawlkhat bek uk zo hi. Egypt kumpite in tawlkhat bek uk zo hi. A den ciang a gam uh kikhel veve hi. Israel te in suahtakna piang veve hi. Tu laitakin ah Zomite i gam i lei, i Zogam pen a nuam mahmah Zogam hi. Leitung koikoi gam ah i paita zongin ah inn lamah i gamtatnate haksa ta leh a ngai ngeungaute hi hang. Daihna a om ding a thupi hi. Pilna a om ding thupi hi. Damna a om ding thupi hi. Biakpiakna nuamtak a piak theih dingte thupi hi. 93 kum pastor ka sep tung kum in ah kum khat sungin guk vei pawta ka pai hi. Bang hangin guk vei pawta pai ka hiam cih leh tua laitakin ah i sanggam CNF te, CNA te hong hat mahmah ahih manin Tauleng khua ah thum vei vilvel kikapna hong piang ahih manin ah galkapte hong nawh pai lua ahih manin ah guk vei vilvel pawta pua in ah ka lu tawh van ka pua kha hi. 93 kum in ah sanggamte CNA galkapte Tauleng hong pai in ah tua laitakin ah antang bung khat le lang lian ka nei a, a makaipa kiangah hausapa in ah amah ka pastor pa uh hi. Khuazang ah inn khat antang bung khat le lang ta don ding pen ka pastor pa uh hong mapsak in hong ci in ah hong sam uh a, ka va pai leh pastor di ba di na ma le bu hong ci zen ahih manin ah tua hong ci zen a pastor te bangmah no hong tel keng ci-in antang bung khat le lang ka neih a vek sitset in ah hong laksak khin lian uh hi. Nitak an ding om nawn lo hi. Khantawna Pasian nasem ding a kiap pa Pau Khan Khai pen a nitak an ding om lo in ah i sanggam CNF ten a vekin kan tang khempeuh a sunin hong laksak in. Tua pen na saluan khitui luang keuhkeuh in house te inn pan ka inn ah ka ciah hi. A thai ciangin ah sanggam CNF te khat kikaplum hi ci-in hong gen uh a, galkap ten kaplum ci hong gen uh a, ka kanteh tua house te inn phualzang a pastor di ba di na ma le bu a ci pa hi ci hong kigen kik hi. Ka neu lai thu hi lo hi, hih pen pastor ka sep khit thu ahi hi. Ute naute, tu laitakin bang hangin CNF ten ah bang hanga Khalkha om lel lo a, bang hanga Thantlang om lel lo a, bang hanga Zogam hong luh to hong luh suk hiam? Hih pen bel leitang thu hi, minam thu hi. Bang hang hiam cih leh tuma kum 30 lai-a ka phul teng i gamah kiphul kik ding deih nawn lo hi. Tua hi takteh ute naute, tuni-in ah CNF ten Khalkha om lel ding uh hi. Thantlang om lel ding uh hi. Bang hanga Zogam amau hih zah hong nawngkaisak lai zang? Tuma kum 30 lai hong nawngkaisak te uh cimtak nai lo hiam? Amau hangin Tauleng khua thum vei gal piang hi. Amau hangin guk vei pawta pua pah hi. Amau hangin kan tang neih khempeuh nitak an tang ding om lo a hong kibawl hi. Tua hi teh bang hangin amau Zogam hong nawknawk lai zang zenzen ding? Zomite in amau gam kinawk ngei lopi, Khalkha kinawksuk lopi, Thantlang kinawksuk lopi, bang hang hih Khalkha galkapte, CNF ten Zogam ah hong luhluh lai zang ding. I gam i kep a kul hi ta, i gam i dal a kul hi ta, luang tampi tawh kilei khin hi ta. Hih pen tuni-in ah leitung bup Zomite tungah khauh taka ka gen nop ahi. Hih bangin hong suk bawl, hong to bawl uh leh amaute adin hoih lo ding hi. Pasian in i nuntakna khempeuh ama i lim le mel sun hong bawl ahi hi. Thuman le thutak a thei Pasian ahi hi. Zawhthawh thu tawh hih bang hong bawl uh hangin hong zo het lo ding uh hi. Zomite lungtang kipumkhat semsem ding a, i gam hong bit semsem ding a, i gam hong dai semsem ding a, i gam hong khangto semsem ding. Hih zah i gam i leitangah mite in hong nopneh a om laitaka i gam i leitang i kipumkhat kei leh den ciang lalthang ding hi hang. Tua ahih man tuni-in ah leitung bup a om Zomite adingin a dang a gen ding bangmah om lo hi. CNF te, CNA ten Zogam hong nawk loh nadingun, Zogam hong khoikhoi loh nadingun, Zogam ah uino mawl a hong mawlpih, tagah bawl a hong bawl, sal bawl a hong bawl a, hih banga hong nawngkaisak den uh pen bang thu bang lailai zang. Tuma kum 30 lai hong bawl teng uh zong i mitkha a luai lai hi lo maw? I bilkha kiza lai hi lo maw? Tua dingin Zomite i din a kul ta hi. I tai a kul ta hi. I pankhop a kul ta hi. I hanciam khop a kul ta hi. Mawk om thei nawn lo. Mawk din thei nawn lo. Thu nget kul, sum le pai piak kul, hanciam kul, mainawt kul hi ta hi. I gam kep kul, cin kul hi ta hi. Inn phualzang ah mite in ah i gawl hong tan hi ta hi. Tua ahih man tuni hih thu pen Pasian nasem le sem lo tawh kisai nawn lo, bang hang, inn phualzang ah hong kilh uh hi ta hi. Inn phualzang ah i mite in i gawl hong tan hi ta hi. Inn phualzang ah i nek i dawn ni khempeuh hong kisut hi ta hi. Tua ahih manin Zomite i mapan kul hi, i hanciam kul hi. Sum le pai vai ah haksatna om mah inteh, thu ngen ding hi hang, pangkhawm ding hi hang. Sum neiten sum i piak kul ta hi. Pilna neiten pilna i suk kul hi ta hi. I tangthu ding hi. Den ciangin ah i tangthu kikan ding hi. Tangthu kikan ciangin ah kantak ding i om ding thupi mawk hi. I min si lo ding hi. I pumpi tu zawh kumzate lei suak ding a, i min muat lo ding hi. Tu zawh kumzate ka pumpi lei suak ding a, Pau Khan Khai min muat ngei lo ding hi. Ka min zong si dek lo ding hi. Na hoih ka sep leh na hoih bangin hong piang ding a, na hoih ka sep kei leh na hoih sep loh bangin hong piang ding hi. Tua ahih man tuni nute naute, Topa le i minam a dingin i hanciam kul hi ta hi. Tuni-in ah Pasian in nasia takin Zomite thupha hong pia ding a, Zomite tawh kipan i kisuk kul ta hi. I sum i paite i piak kul ta hi. I pilsiamnate i piak khop kul ta hi. I mapan khop kul ta hi. Midangte tungah a sia in gamta kei ni, ahi hang i gam le i kep kul hi. Mite gam nawngkaisak kei ni, Falamte kiang nawngkaisak kei ni, Khalkhate kiang nawngkaisak kei ni, Matupi nawngkaisak kei ni, Thantlang nawngkaisak kei ni, ahi hang i Zogam, Tedim, Tonzang, Cikhate, i gam i Zogamte limtaka i kepbit ding hi ta hi. Tua loin i ma bing ding hi. Zomite a min zong tam khang, i pilna zong cin ken, i neihsa zong cin kei mah hi a, Pasian hehpihna ei tung hong kicing veve ding a, dente ni hong suak ding hi. Kha hong tang ding hi, aksi hong tang ding hi, zingsol hong tang ding hi, lampi hong kihong ding hi. Tulaitak a i lungkhamnate tete lungdamna hong suak ding hi. Tulaitak khitui luannate tete lungdamna hong suak ding hi. Tulaitak gual le libatnate tete i lankhaina hong suak ding hi. Tulaitak hong zo a bangte tete hong zo khin lo ding hi. Topa itna hong zo lo ding uh hi. Pasian maipha i zonna hong zo lo ding uh hi. Taksa tawh gualzawhna pen tomno sung bek hi. Ahi hang Pasian piak gualzawhna pen a tawntung ahi hi. Tuni-in ah bangbang hi taleh, ute naute, i minam a ding mapan thei bangbang pang ding hi hang. Tuni-in ah, aw Topa, ka gam ka lei uh, dai kei leh bit kei leh biakna nangawn kipia thei lo ding hi. I gam i lei dai kei leh bit kei leh sang zong kikah thei lo ding. Zato zong kinei zo lo ding. Lampi zong hoih lo ding. Khantohna peuhmah om ngei lo ding. I neihsa i gam limtak a i kep kei leh a lak beh zawh thu khat sa ing in, a omsa teng bek i kep zawh kei leh Topa tavuan piak zong a kizo lo hi ding. Pasian in ah leitang i lak beh zawh kei leh zong a omsa teng kem zo dingin Topan hong cidamsak ta hen. A omsa teng kem zo bek dingin Topan hong pilsak ta hen. A omsa teng kem zo dingin Topan hong kipumkhatsak ta hen. A omsa teng kem zo dingin Topan ah hong kimainawt khawmsak ta hen. Reverend Doctor Martin Luther King in a mite hanthotna ah, ka mite aw, tu laitak haksa mah hang ei. Ahi zongin ah maw, mual sang pen dawn a kikah zo nai lo hi. Laibu hoih pen kigelh khin nai lo hi. La hoih pen kiphuak khin nai lo hi. Tua ahih manin a leng thei lote tai unla, a tai thei lote pai unla, a pai thei lote awmtal unla, kuamah kik kei unla mainawt un, a cih bangin Zomite i Pasian minthan nading, i gam i lei a bit a daih nading, tuni-in ah hanciam ni, mainawt ni. Topan ei a dingin koihsaksa gualzawhna om hi. Haksatna in ciangtan nei hi. Lungkhamna in ciangtan nei hi. Mite nenniamna, bawlsiatna, langpanna, gensiatna, kosiatna, zahpihna, neubawlna, simmawhna in ciangtan nei hi. Denteh gualzawhna ni hong tang ding hi. Gualzawhna dak hong ging ding hi. Topan mimal kim tungah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in ah Topa kammal Khangtang Thu Masa lian 16, a neu 11 ah, Topa le ama hatna zong un.